Koinei te rā tuatahi o te whakawā e pā ana ki a Wī Derek Huata. Kei te Kōti Teitei o Ahuriri te whakawā nei e tū ana. He ai ki ngā whakapae, nā Huata ētahi tamariki nō Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga i tūkino, i a ia e kaiako ana i reira i te tau 2008. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. 14 ngā whakapae kua uhia ki runga i a Wī Derek Huata, 10 mō te tūkino i te tamaiti, e rua mō te tūkino me te whakamahi taputapu. E ai ki te Karauna, nā Wī Derek Huata ētahi tamariki nō Te Kura Kaupapa Māori o Kahungunu ki Heretaunga i tūkino, mā te kōwiri taringa, te mahi whana i te tamaiti, me te whakamahi rure, tūru hoki, mai te Kohitātea ki te Tīhema o te tau 2008. Kei te whakahē a Huata i ngā whakapae katoa. I te rā nei i rongo te rōpū whakawā mai ngā kaiwhakaatu tuatahi, arā he tauira e whakapaetia ana nā Derek Huata rātou i tūkino. Hei tā te kaiwhakawā, nā te mea he take tēnei e pāngia ana ki te hunga tamariki, ā, ko ētahi o ngā tauira o te kura i whakawā i te rā nei, kāore mātou i āhei ki te whakaahua i roto i te kōti. Ko te tikanga ka toru rā noa iho te roanga ake o te whakawā nei. Hei te roanga ake o tēnei wiki ka puta te whakatau a te rōpū whakawā. Irina Smith, Te Karere.